valitsus otsustas täna muuta 2003. aastal kehtima hakanud kinnisasja omandamise kitsendamise seadust. Ja selle muutmise sisu on siis, et ühtlustada piiranguid Eesti riigi Euroopa Liidu liikmesriikide ja OECD liikmesriikide kodanike ja juriidiliste isikute maa, tulundusmaa, see on siis põllumaa ja metsamaa müügi puhul. Esimene eesmärk oli ühtlustada ja teine eesmärk muuta need rangemaks, mida ma tahan rõhutada sellepärast, et levib kuuldus just kui selle seaduse vastu võtmise ajal hakatakse Eestimaad massiliselt maha müüma välismaalastele, ei vasta tõele. Kui seni kinnisvara omandamise kitsendused kehtisid ainult siviilkäibes olevale maale, ehk see tähendab, kui eraõiguslikud, kas siis juriidilised isikud või füüsilised isikud tegid tehinguid, siis nüüd selle eelnõuga laiendatakse neid nõudeid ka kogu riigimaa müügi puhul. Seni riigimaa müügi puhul neid kitsendusi ja piiranguid ei olnud. Nüüd need viiakse sisse ja need hakkavad kehtima ka liikmesriikide ja OECD liikmesriikide kodanikele ja juriidiliste isikutele maa müügi puhul. Kõikide kolmandate riikide kodanike ja juriidiliste isikute piirangud jäävad samaks täpselt nii, nagu nad on kehtinud ka seni. Siin mingisuguseid muudatusi ei lihtsustamisega rangemaks muutmise suunas ei toimu. Ja kõik riigikaitselised piirangud, mis kehtivad praeguses seaduses, jäävad kehtima ka edasi nii, nagu nad seni kehtinud on. See siis puudutab meresaari välja arvatud Saarema, Muhuma, Hiiuma ja Vormsi ja Venemaaga piirnevaid kohalike omavalitsusi. Siis nendel aladel kolmandate riikide kodanikele ja OECD liikmesriikide kodanikele ja juriidilistel isikutele võib maad müüa ainult valitsuse erandotsuse alusel. Muidu seal põllumajandusmetsamaad müüa ei tohi. Ja lõpetuseks alati tuntakse huvi palju siis välismaalaste käes maad Eestis on. Füüsiliste isikute osas on meil päris hea ülevaade olemas. Põllumaast 2,4% ehk 55 000 hektarit kuulub täna välismaa kodanikele. Juriidiliste isikute puhul sellist ülevaadet, mis oleks absoluutselt täpne igal ajahetkel, ei ole võimalik saavutada, sellepärast et juriidiliste isikute omanike ring on alati ja väga kiiresti ka muutuv ja kui tegemist on börsifirmaga, siis võib see igapäev muutuda, nii et sellist ülevaadet ei ole, aga võin teile kinnitada, et see on tugevalt alla 10% kogu maast. Nii et sellist ohtu, et täna just kui Eestimaa oleks juba müüdud või nüüd hakataks müüma massiliselt välismaale ei ole.